จะเดียวใจเอ้ยฮาวบ้าเมื่อซื้อแต่ผัวไม่อายก็นั่งเลยโต้สู้กันบ้าซื้อแต่เต็มเฮียบ้าเป๊ะเอ้ยแกงน้องบ้านควงบุญลั่นสินองอันบ้าเงินขายฟ้าแล้วผัวเมียปีลาเสาร์นี้ยังไม่ได้ส่งเสียไรแต่น้าน้องเงินขายห่มแล้วผัวเมียปีแป้งก็ยังไม่ได้ส่งเสียไรจังรักร้อยขายกามีหลายเงินแต่รอใส่ก็เด้อเด้อลาบ้าส่งกันได้จะเดียวใจให้ผัวเมียปีลาเศร้านี้ยังไม่ได้สงเสียไรเหมือนน้าน้องอันบ้าเงินขายไว้ก็ไม่ได้สงเสียน้ำจังห้องได้หลายเที่ยวเมื่อฟ้าเงินห้างแต่รอสู้มาเม็ดดอลลาร์เม็ดล้อจะเดียวอันบ้าจะได้ไหมเสื้อบันเตอร์มาปุ่นแต่น้าแต่ร้องจังไปหามือหนังหมอลวงตั้งกังแต่น้าไข่นางหามือหนังหมอเท่าหมอแก่กลางเที่ยงแต่รอสายก็เสียงลาเสียงก็ร้องอันมาจะได้หมอจังได้อันสู่ลงลู่แต่น้าไข่นางอย่าบางมือนี่แต่มือนี่ก็เที่ยงมีเหมือนหนาสิน้องผัวเมียปีลาเศร้านี้ยังได้ลาขึ้นเมื่อนอนแต่น้องยังได้ลาก้อนขึ้นเมื่อสู่แต่เด้อน้องจังไรเมยพี่น้องสู่ไรนะลุงตาสู่ไรบ้านพี่น้องบ้านสู่ไรเพื่องก็มาแต่รอสายก็เสียงลาเสียงเตะรถใส่ก็เฮาเอ้ยอันบางมือนี่แต่ก็จะไปมีฝาเหนียวหาเบี้ยนต้องสาวสั่งคว้าสู้ไม่เมยน้องอันบางเปิดก็ที่ไรครับอินหวนหัวสีเมื่อลังไข่ล็อกลางเปิดก็ที่ไรครับไปครับมาม่วนแต่งไหลครับม่วนแล้วสิเมื่อเงินมาลังไข่แต่รอปันหัวมอนกันเดมเผยก็เถียงถึงมาทั้งไก่ก็เช่าซบซึ่งย่องแต่รอเสาบ้าเอื้นผัวเมียปีลาเสานี้จังมาจังส่องเสาเอื้นมือลังหากันเดสินเนปลาเอ้ยแม่มือเอ้ยแม่นดอลลาร์เคยใจก็ใจเอ้ยอันบ้าพี่น้องไปมาท้องไก่ผักกระเช้าซุปซึ่งย่องอันบ้าตาซื้อแล้วก็จะเพิดเอ่ยแกงน้องพ่อแม่มาดามสั่งรอใส่ก็เอ้ยลาบ้าซึ่งกันเด้อฮะน้องอันบ้าผู้ลันลานี่ตัวไปไล่แล้วเพิ่งไปไอ้ที่ขามารอซุ้มแม่เมยน้องโตไปลาแล้วพ่อแม่ที่ก้องนอนเองลำกองโตสองสามฟัดความจาเวทไม่เสียแล้วฮันนี่ลำสาวที่สาวที่ไหลไปหาลอดก้อนเนื้อสุ่มแม่เมยนออันมาลำที่สาวตอดไหลไปหาไม่ก้อนเนื้อนอที่ปงกล้ำซึ่งไปเอ่ยไหลก้นวนก้อนและเนื้อลำหักลาเบ้าที่สาวสอนนั้นลำที่สาวฟังความหนังตั้งลังตังแอบก้นเนื้อใบลาแนบไหลเล็กน้อยจังก็ซื้อเป็นใบและเนื้อปลาเอ้ยแม่มือ
ไปตั้งเก่าตั้งสิบนะđược diễn ra thành công tốt đẹp nhất và rực rỡ nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Tất cả kính chuyển lời mời cho toàn thể quý vị quan khách ạ. Dạ vâng, kính chào toàn thể quý vị. Sự hiện diện của tất cả quý vị khi trở về đây để hội tụ chung một lý do rằng chúng ta cùng trở về đây là để tham gia tham dự buổi lễ mừng tân gia đại cát của gia đình anh chị Trung Tiếng trong buổi trưa ngày hôm nay đúng không ạ? Dạ vâng, và ngay bây giờ Nguyễn Hình và Đường Minh sẽ không phải để cho tất cả quý vị chúng ta phải chờ đợi lâu thêm một giây phút nào nữa. Nguyễn Hình và Đường Minh xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn của mình về phía cánh cổng chính ngày hôm nay để và vang lên những tràng pháo tay thật to thay cho những tiếng pháo tưng bừng nhất, rộn rã nhất để chào mừng đại gia đình của anh chị Trung Tiếng ngày hôm nay sẽ trở lại sân khấu ngày hôm nay để ra mắt toàn thể quý vị quan khách của mình đi ạ. Vâng, xin trân trọng kính mời ạ. Chúng phải xuống đi với bọn họ ơi. À cần tổng bưu dừng nhớ chốt tỏ này. À phụ miếng ý anh thì có sự khó là khai tán tiếp mấy này có rồi bên họ có này nữa. Trên sân khấu lúc này đây đó chính là anh chị gia chủ Trung Tiếng của chúng ta cũng như là con trai, và để tỏ lòng thành cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách thì xin mời đại gia đình chúng ta hãy cúi một cái đầu thật sâu để trả lời cảm ơn đi ạ. Trân trọng kính mời số 7 em và mẹ bên đồng ơi, tổng bước sướng nhớ trong toàn đầy vào số 7 em ơi. Điều này dân gian của chúng ta thường có câu nói nổi tiếng rằng đúng không ạ? Tậu trâu hỏi vợ làm nhà, cả ba việc đó việc nào cũng to. Tậu trâu có nghĩa là mỗi một con người phải tự tìm cho mình một công việc thật là ổn định để nuôi sống bản thân. Hỏi vợ đó chính là những giây phút thăng hoa nhất trong cả cuộc đời của mỗi con người khi nắm chặt tay người mình yêu, đi chung những bước chân chung đầu tiên của những người đang nếm trải hạnh phúc. Vâng, và làm nhà đó chính là cột mốc để đánh dấu thành quả xây dựng, lao động cũng như là xây dựng hạnh phúc của mình trên con đường sự nghiệp của mình đúng không ạ? Vâng, và người Việt Nam của chúng ta cũng có câu nói nổi tiếng rằng đúng không ạ? Thuận vợ thuận chồng thì tắt biển đông cũng cạn. Và để làm được điều này, bên người đàn ông chịu khó, bên người phụ nữ đảm đang, thì những kỳ vọng đó, những ước mơ đó của gia đình anh chị ngày hôm nay thì đã cũng không chỉ là những kỳ vọng của anh chị, mà tất cả quý vị chúng ta cùng hội tụ về đây chắc hẳn cũng có những ước mơ, những kỳ vọng là xây dựng được cho mình một ngôi nhà thật là khang trang và lộng lẫy đúng không ạ? Vâng, và ngày hôm nay với tiết trời thanh cao gió mát, với tiết trời của mùa đông ấm áp như ngày hôm nay, sự hiện diện của tất cả quý vị đó chính là một món quà vô cùng quý giá, vô cùng hạnh phúc và vô cùng lớn lao đối với gia đình gia chủ của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, và ngày hôm nay là ngày 18 tháng 12 năm 2023, được sự cho phép của cơ quan chính quyền địa phương nơi sở tại, được sự nhất trí đồng ý của đại gia đình, thì gia đình anh chị của chúng ta đã tổ chức buổi lễ mừng tân gia đại cát trong buổi trưa ngày hôm nay rồi. Vâng, và Nguyên Hình cũng như Đường Minh sẽ không phải để cho tất cả quý vị chúng ta chờ đợi lâu thêm một giây phút nào nữa. Quý vị và Đường Minh xin được thay mặt cho gia đình ngày hôm nay xin được đoan tin mừng tới toàn thể quý vị buổi lễ mừng tân gia đại cát của gia đình anh chị Trung Tiếng xin chính thức được bắt đầu.